while you're opening the Bible, so Matthew chapter 18, verse 15 to 20. In view, iti umadaring tarigagayo nga matungpal iti panag-covenant yu, I chose iti passage as iti panaka-constitute nga we're looking forward iti lamot. Siyempre tinakakwatanganagan lamot lamot grace LGCB Lamot Grace Community Baptist Church. Ano ti sa baling agpa-play di panunot ko. The LGBT. Anyway, looking forward for that tati karagami di ko. Lamot Grace Community Baptist Church. Tapos sa mission, in light of iti pa nang we're looking forward, iti pa nagbalin na nga may isang local church as wagas iti pa nang institute iti New Testament. I chose this passage iti Matthew. Namin aro siguro nga napadalanan nyo whether here or iti napalpalabas ng panagad-aral iti sa South Yapu. Ito yung banag. Kaya I entitled it Emmanuel's Ecclesia from the title ni Sean O'Donnell nga Emmanuel's Ecclesia pinag-insend ko kini Brother Roy kat the Emmanuel's Church. Gapugamin jay kapanunutan or jay point nga kahit sa unti Emmanuel is God with us. As na part na fulfill nga prophecy iti umay ni Apo Diyos through His Son Jesus Christ, God with us. And then hanlang so nga nakipagtaeng iti tao idinalpas na inter the Great Commission nga ikat imbagana all authority is given to me in heaven and on earth. Go ye therefore and preach the gospel to all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, in which may samot lang nga banag nga we are going to witness samdama. And then kuna na nga, and I will be with you even unto the end of the age. No pansinan nyo, ijay start iti umay ni Yesu Kristo na i-mention tinagan na nga Emmanuel, God with us. Ije earlier chapters, iti gospel, and then ije last part, Matthew 28, ibaga naman in, I will be with you. Nakita yun diya nga ka? Iti pa nang ibangon, iti pa nakaibangon iti iglesia, iti kapatagan ije nga banag, nga ikadje ko na nga, I will be with you, or Emmanuel, God with us. Kata, iti dito nga lokal nga iglesia nga naibangon, ito nga iglesia nga natayan ni Apo Yesu Kristo. He gave His life for His bride, Ephesians chapter 5. Amuna nga dagiti may bilong iti iglesia and the universal church as symbolize or i-represent dagiti local church, and Lord willing may santo nga banag nga mapasamak iti dito ilamot. Ikat the Lord is aware nga dagiti maitipon iti local church nga ikat they are fallen creatures, or dagita nga ikat believers nga adalata iti paglabsingan, pagkamalian, pagbasulan, or sometimes not necessary nga basul nga pasat iti kinatao nga adade pagkurangan lata. So I believe in His wise nga kapanunutan, very kasalay bagak nga nakurang nga panang i-describe kini Apo Diyos. Inted nati Matthew 18, 15 to 20. Katbasak iti Ilocano. Actually, specifically 15 to 17. Nung kuna na, nung makabasol kang katikabsat mo, ingka kenkwana ket ilawlawag mo, tinagbasulan na. Ngam aramidam da ito'y nududua kayo. Nudumngeg ken ka,
napasublimon ti kabsat mo. Ngem no dinaklunan ti basol na, mangikuyog ka iti maysa wenno dua a kadwam, tapno ka sa nailanad iti nasantuan a surat, mapatalgedan ti amin a pammabasol, babaan iti pamanaknak iti dua wenno talo a saksi. Ngem no dinadanggan ida, ipakaamom iti iglesia, ket no dinalatadanggan ti iglesia, ibilang mo dayta akabsat, akas may sa aganggana at wenno agsingsingir. Iti buwis, ituloy ko, ibagak narod kada kayo ti anyaman nga iparit yu dito'y daga, may parit to met ijay langit, ket ti anyaman nga ipalubos yu dito'y daga, may palubos to met ijay langit. Adapay ibagak kada kayo, no pagnunumuan ti dua kada kayo dito'y daga, ti anyaman adawaten yu, itetto kada kayo ni amak sa dilangit. Tano sa dino ti ayan ti dua wenno talo nga aguumong, gapoy tinagan ko adaak kadakwada sadyay. Now, Emmanuel's Church, or iti kada ni Apo Yesu Cristo, iti iglesia na His presence na kunana, and I will be with you even to the end of the age. Ngay kata amo na nga kasapulan tayo dito instruction. Ada ti banag nga adalan tayo dito why confront, and then may kadwa how to confront. Let me remind myself, Sunday school dito niya. Nasanayak na second worship service. So, no hang kumapalpas, hang kumasangputan di how to confront, may to siguro di time nga isurumot lang ni Brother Roy kada kayo. Or you will continue also to study. Ti first ang saludsod nga kat, have you been confronted? Na kung confront kayon ba iti may nga banag nga either nagbasulan nyo, nagkurangan nyo, o nagkamalian nyo? Di ba? Ada pag dumana di nagbasol ka, nagkurang ka, sometimes nung nagkurang ka, hanmat nga basol sometimes, no minsan di, talaga lang gapo iti humanness kinatao, nagkurang ka, but you need to be reminded, confronted for that na nagkurangham, or nagkamali ka. Aminado ka, nagkamali ka, dohaan man really nga basol suna. So nagbasol ka, nagkurang ka, or nagkamali ka. Was there a time nga nakorektar ka itikas yung sitwasyon? I can still remember those times, and malagip ko pa no sino agijay. And one thing nga sigurado ak nga you will agree with me is it's not sweet. Han nga nasamit, ya, iti makorektar. Nagkamali ka man, no nagbasol ka. And yet, that's what we need. Iti kasapulan tayo. Very humbling experience iti makorektar ka or makonfront ka. Iti nagbasulam, ano mo minsan, napingot ka pa nga nang ilablaban, kat basol gayam, kamali gayam talaga. Talaga ma-humble ka. And it makes you feel what? Small. Sala ka bumasit. And that's the reason nga people hate being confronted. Tamadida nga bumasit. Marita di ay. Ngam malagip yu, small, or di para kang nanliit, appropriate size data kadagiti umunag iti kingdom. We know nga, adadji ko na nang it's easier for a camel to go through the eye of the needle than for the rich man. No ti confrontation nga rod or ti panakakorektar kada tayo or no maungtan tayo gapo iti nagbasulan tayo, makorektar tayo ti nagkurangan, nagkamalian tayo or nagbasulan tayo. Actually, no tutusan, we need this kasapulan tayo dito. In view iti tarigagay yung agbalinto nga may sa nga local church iti dito yung community nga ikat we need this. Ngam ulita ka, the context of this is not a sweet thing. Ngam haan nga tanga nasirib ni Apo Diyos nga nangikarga dito iti scripture nga we need this kasapulan tayo dito. I believe so nasirib unay ni Apo Diyos nga kasapulan tayo dito. No adaman iti may nga banag nga very dangerous para iti may nga lokal nga iglesia. Ada ijilugan di book nga day. I have a booklet nga isay baga ka accidentally providentially nakita iti may nga Facebook nga aglaklako ti book.
title na Gossip, the Church Destroyer. No, ano ti may sangabanag nga ado iti pinuuranan nga iglesia, whether literal man uno ano tawag na di? Symbolical nga pinuuran na. Ano di? That's how dangerous gossip is. Data iti kinadakas na. Apay nga I'm discussing iti confront. Kumay to ti time ag-exist ka may nga lokal nga iglesia, you will need this. As much as Tomay needs it also. Namin ano ngay bagabagak matlang di Tomay. Now, when I say confront or correct, amin, it includes all. Awan tayo iji practicean nga untouchable iti pastor, untouchable iti reverend, or bishop, or what. Dagi iji practices nga kasi nga ikat nangisangput iti panakadadahal iti or panakaibabain itinagan ni Apo. Kung natin may isang commentator, this text is the Magna Carta of church confrontation. Or, in other words, that yung text iti Matthew 18:15 to 20, hanla nga, it's not just about church confrontation. It's also about church discipline. Ngamahan lang about iti church discipline. It's actually about discipleship, church discipleship. ito nga umay di main ibagak nga ano ti Ilocano na di main mismo nga iji normal nga panagtultuloy iti mesa nga lokal nga iglesia ita nga mapasamak actually iti discipleship. Discipleship is not just okay o da tayo nga men dito tayo agurnong tayo and will disciple each other da kayo nga women dito kayo discipleship katahan lang nga ijay, it's the normal nga pa nag-function, dagiti akam tayo as godly believer, as the grace-rescued nga believers, nga iti pa nagbiag tayo in godliness, iti pa nagkinonfront, pa nagkinorektar tayo, pa nagkakatungtong tayo, ijay tayo actually nga agdi-disciple. Mainly, ti lugar nga pakapasamakan iti discipleship is in the pulpit. It's not the groups. I'm not saying nga dakas ti group, useful iti groupings. Nung ti main nga instrument ni Apo Diyos for the discipleship of the believers is the pulpit. And then, ano sumaruno, no kita niyo ti Book of Acts, iti pa nakaisalakan da, nag-urnong da for fellowship. In the fellowship, ijay da nga madisiplina, ijay da nga madisciple. Kat iso iti kahit na isuro dito yung text kada tayo. So, naibagak na tayo, I might not be able nga sumangpot ijay anti how to confront. We might remain ijay, study tayo ijay why we should confront. Christian confrontation or church discipline or discipleship, may kat very public dito hanaya, very popular I should say. No kas ano nga, especially ijay generation nga idida kami ti ubing ijay. Ije lugar mi. Ije bilanse. Kat ano kas ano nga popular iti church discipline or confrontation para asmat lang iti kwa nyadi spanking panagbaot. So nga no ada ti karuba mi nga Tagalagawi. No agirwar ti baot ti Tagalagawi nga karuba mi, hang kami agriri. Kasi kumbaga norm na yan. Gone are the days nga pati karuba kat makidisiplina iti kwa. Siyempre, hanmut nga basta-basta nga apanda kami saplitan di kaarubat ako. No awan di parents mi nga remorda kat amuda nga kalukan jar aramidan min. It's just proper nga ada di panakibiyang akas kunada nga rod community. Now, iti going back to church discipline. No danggan tayo ti word nga church discipline, ti dagdagos nga tumara di panunod tayo. Something nga kasalangay nga maminsan na church discipline. Allah, kasala na public hanging. Kasi dyan iti itsura na. Hindi na nagiging positive. Dati bantayan tayo nga, no, kung natin nga church discipline or discipleship in that sense, kasalangay nga, ala, na public hanging nga ni Kabsat nga kastoy. Or ni Kabsat nga, pampanunutok tinagan. Ni Kabsat nga kasukot na excommunicate. Ala,
Kasalang ati ko it's harsh, it's judgmental, unloving, kasjay. I think that's not the purpose ni Yesu Kristo nga inayon na data ita scripture. But because data iti case tayo, data iti case iti community tayo tata, we need to understand why we need to confront one another in love, lovingly confront. Dati upat nga reasons nga first nga kat mainly ag tawd iti Matthew, then jay sumarno nga talo supported iti other passages. Number one nga reason why we need to confront iti tumunggal maysa or correct iti tumunggal maysa or remind, di ba no maminsan, remind is what just we need. Hanmat nga totaling nga basol nga kasa-kasapulam nga i-remind iso na tapno han nga ulitan jay uray ko nang mabasit nga naglabsingan na nga it could cause iti jingay mang cause iti testimony iti ebanghelyo. Number one nga reason why we need it. And actually as the pastor of the church nga mang oversight dito ayanyo, even I hanak nga immune or ako ibagbag nga dakayo lang dito hanak nga kasali no. Akas may samot lang inayaban nyo nga nagtakdar iti sangwanan nyo nang ibingay iti saw ti Apo and then adati nakita yung nga banag. I need this also. So the first reason for Christian confrontation is the value of one straying sheep. Di value iti may isa nga sheep nga umadayon isuna. Nakita kayo ti begang coals, red hot nga coals. Ikatam di may isa, yadayong. Adi no ti napaspaspas nga kwa, maawan ti pudot na. Di na ipanaw nga may isa. Isumot begang, kunayam lang ti makuantay di. So, lumaki tayo from this passage. Matthew 18 verse 12. Apang 12. What do you think? If a man has 100 sheep and one of them goes astray, does he not leave the 99 and go the mountains to seek the one that is straying? Number one nga reason na kasakasapulan tayo iti panag-confront, panang-correctar, panang-remind iti kakabsat tayo iti pamatikat. Dakkel nakastaunay iti kinapatag iti may sakabsat nga umadayo. And God is not unwise. Nga before nga inted na di instruction iti Matthew 18:15 to 20, ada pa iti inted na nga parable of the lost sheep verse 12 in which ipakpakita na iti patag iti maysa nga individual nga Christian, maysa nga sheep na napatag dayta that he left the 99 tasarakan na jay maysa. So nga kabsat, we need to confront and correct or remind iti tumunggal maysa. So, apay nga tanghan na yung baga nga, pagan-ano kami, 99 dito yung nabati. Bumanog kakit di. Apay nga tanghan nga narami ni Kristo nga kasay. I think it's teaching us, iti pa nang value tayo mat, iti pada tayo nga umad tayo. So, from one, makita mo nga, dakal ti pa nang ipatag na, the Father's concern para iti may nga sinner, makita tayo jay the shepherd's rescue nga may isubli kumaday ta ijay fold. So the Father's concern for sinner, akas ama, makita mo jay concern na iti managbasol, and then impakita mat niya po Jesu Kristo, jay pa nang rescue na iti dayta. And then, ano nga ro ti arami dun ti church? The church should confront because we value each and every sheep. Confront, i-correct tayo, tapno gapo ta adati value. So, I'm not just speaking of those nga mang-confronto no sino man ti agkamali, but even kada tayo mismo. No time will come nga datayo di makorektar. Laglagi pun tayo kung mga dito mo ti purpose ni Kristo. Proverbs. The parable of the lost sheep, sakbay ng intendiyang instruction. But ulit it's not sweet. Han nga nasamit ti makumprontar, let us remember the sweetness of the foundation of this confrontation. The love of the shepherd, iti a straying sheep.
Ayat dayto yung dayto nga shepherd iti umad adayo nga karnero na. So ngano makonfront ka man nga may nga kabsat, umay tuti time, please. Han man nga nasamit, nasakit man, minsan napait. Remember nga iti pundasyon na dayta the love of Christ for one sheep. And then syempre, we take the principle ni Apostle Paul in Galatians nga be careful he who thinks strong, he who thinks nga kabalan na nga agtakder baka sika iti matinag. So even as we confront, aganad tayo. The purpose always is the same as the parable of the lost sheep nga napatag iti maysa nga kararwa. Iso nga we confront. Okay, any question about that? No one, mapantay number 2. Dati kami nga idea dito para mag-fellowship at kanayin na evangelizing the church. But kaya mas the application ng kasi the church. So it's really very helpful. Honestly, one of the church that may subdidi attention tayo day for and they concerned tayo lang ikararwa kahit lang nagayan church na get within the fold of this. Agpay so di ay tauray di seminary nga nagapuakat di may emphasize ngam no kitaan tayo ti nausar nga term the sheep tinapukaw nga sheep or straying sheep iso nga kunana di verse 14 kastamet di kayat ni amayo sa dilangit ang mapukaw ti uray maysa kadagito yung ubing this sheep. So agpay so di ay agremain nga napatag iti may sa kararwa to evangelize. Ngam no kitaan tayo sheep di ay han tayo nga itulok nga mapukaw no mabalbalin. No adaman iti may nga banag nga no mabalbalin. Kada kami nga regular nga kaskasaba, han mi nga kayat kuma no mabalbalin if in our own choice nga madiskas-diskas to. But this is what Christ gave for us nga ramidan. So agpay so di ay valuable iti kararwa nga we should evangelize, but remember adati karnero nga we should guard. Number 2, na reason for Christian confrontation, the hope of forgiveness and family reconciliation. Kitaan nyo Jay, hope of forgiveness. Ulitak manin, haan nga nasamit iti makorektar, haan nga nasamit iti makonfrontar iti nagbasulan. Especially, actually, whether intentionally nga nagbasol ka or unintentionally, haan nga nasamit iti makorektar. Ngam, don't you think na sirib manin ni Apo Diyos nga kuna nga, moreover, if your brother, iti Ilocano, no makabasol kang kati, kakooperatibam, hane. Kunana, no nakabasol kang ka iti kabsat mo. Anya makita tayo dito forgiveness and reconciliation, iti family reconciliation. So, apay nga hanang imbaga nga disciple, no ti disciple kat nakabasol or no ti Christian or ti people of Jesus. Apay nga dito inusar na? Tinusar na nga term kat if your brother. Kakabsat, the point nga kahit kung makita tayo kasoy. Awanan iti napinpintas kan naragragsakpay kaysa iti pamilya. Awanan tinapinpintas kan wenun ken naragragsakpay nga iti pamilya nga ikit agsubli iti maysa nga a son or a daughter nga imadayo and then returning home. Malagip ko dyan may sakabsat ko. Impadas na amin ti kabaalan nga ipadas nga course iji Bagyo. Kata iso namat lang mga istorya nga adu ti impadas na. Pati amin pa nga mabalin nga pagkwartaan tapno matulungan namat lang pa nag-eskwela na. Padasan na nga eskwelahan amin nga short course nga kabaalan na. After hangko amo no 2 or 3 years, nagawid jay balay.
And then timulong kan the parents mi. Katadangay gayon di kapanunutan idi nga eskwela iti mangted iti success something kasi nga kapanunutan. Nga iji ko nga kada actually duwa da nga kabsat ko. Iji duwa nga kabsat ko nga di ay idi handa nga maituloy ti eskwela da nagawid da nagtrabaho da with our parents. May point dia jarag sakay nga may sa nga kabsat or may sa kapamilya agsubli for the purpose nga instead nga agreement iji bagyo ta di bali awan mangkit kita during that time awan pa iti cellphone. So nga awan ti pagdamagam. Masapol ang kabirukan. Ngam tikete ang makita dito nga it's about the reconciliation, forgiveness. Nga no i-confront da ka because you love that brother or that sister. We confront because the church wants to throw a dito di kunada family forgiveness party. No ada ti may nga kabsat. Ada ti experience iti may nga congregation. Kinatungtong ko dito nagkamali nga kabsat kat kunak. Ti pintas na nag-apologize kanto iti church. Adan to tiwagas J minister nga mang charge iti the whole congregation. Tata nga imay ni kabsat nga daytoy nag-confess and apologizing iti nagbasulan na the church is responsible. Haan nga tapno ichismis da di napasamak iti kapamilyada no digat to pray and help. Di actually iti pintas na nga kuna kama ulit haan nga nasamit ngam that's what we need. The problem is han nga nakita dito nga kabsat nga positive reason for us nga as nga akas siyak nang itakdermet lang di nga ada ti kastak nga mang warning anyone nga mang dadaal or mang ichismis na pasama ka jemi sa kabsat. Ada ti wagas mo pa nga maprotektaran dito nga kabsat. So but most of all ti kaya tayo nga aramiden ije no kasano nga the parable of the prodigal son. Imbaga na ba? Sa kailukatan, nuagtuktok ka ti 5,000 nga tuktok ijerwangan. Yung kasta na ba? Haan? At the moment nga pimanaw di anak na, di prodigal son, every time nga kung ikit ada ijay, urayan na, di matanawa na, no paawid nga ta. Di anak na nga prodigal. So nga, di nakarealize si prodigal son, kuna na adayo pa lang di anak na, amuyo ba ti kinapintas na dito nga purpose? The throwing of family forgiveness. Di prodigal son, ijay early Jewish nga culture. Di ba ti bado dahan nga hana kasi ti pantalon ti lalaki. Karkarono ada saad ibaga tayo nabaknang. The father nga kat iba ada ti servants na. Ada baka na nga napataba. So di bado na especially di outer pay maliban di inner tunic dagi umuna nga bado sakbay di las nga robe at idug dayta iso nga tingkasta na ingato na dayta tapos nagtaray nga apan nasabatan di anak na nga nga prodigal. My point there nga the forgiveness iti nga tanay baga nga dapat ko ag-suffer ka pa iti kastoy dapat araduon pa di may sabantay sa kapakawanan. Han pagsangpot na bring the fatted calf or nga baka. And then we'll have a family forgiveness party. So even kada tayo, no da tayo tumanti usar ni Apo Diyos to confront. Numaminsan, ti rason nga madi tayo nga confront. Madi tayo nga baka nga isak tumati ag kamali. Haan, sublian tayo. Ti purpose tayo is to throw a family forgiveness party. Not to condemn. Now, no si kantuman din na confront, the best thing for us to do is ask for prayer. Ikararagan dakman nga maawatak, may paunag ko dahito yung purpose. So nga even as we confront also, we pray for ourselves. And then nung na-confront ka, instead nga agungot ka, which is common nga reaction tayo, uray sak. Aminak na ita. But we'd rather ask, ikararagan dakman ta, maawatak dahito yung gesture iti ayat. Taapay, we want to celebrate God's forgiveness of our sins by forgiving our brother who has sinned against the family of God.
Now, kasano nga no, dito nga katahan mat nga basol, but something nga kamali nga that could lead iti madipay nga mapasamak. We correct also. So, kung na moreover, if your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. Dito gawin ti ko na if he hears you, no, danggan na kati panang konfrontar mo, panang korektar mo, panang remind mo, you have gained your brother. Na-gain mo isuna. So, we need to confront. Iti may katalo nga, amo ko, agkonje oras, iti may katalo, and, nadagsan da ito on my part, agsipot ada nga jay ko, ada jay panagbutang, na intatawan nga panagbutang. Nga third reason, we need to confront kat kastoy. A little laxity leads to a lot of lapsing. Iti saggabasit nga panang baybayam, iti kamali or kinakurang iti tao. Like, especially nubasol da ita, aglid day tati more lapsing. Maulit-ulit to pay, maulit-ulit to pay, maulit-ulit. Aging gana, basol gaya, mahanan amo. Di gaya makamalikit, mabalin, adagyan ti wagas na nga maikorektar. Hanan nga naikorektar, tahan mo nga insuro. Ito nga di principle iti 1 Corinthians 5:6. A little leaven leavens the whole lump. Ano di mailawak iti arena tapno agbald say cake, yeast or iso di nga kasalakas jay no baybayam iti may sa kamali. If you neglect that, a little leaven, neglected sin, nun tinabaybayan nga basol, karkaro nga, ti ibagadan to nga. Ay, dito mo di simbahan iti kwa. Pwede? Dito ibagada. Dito mo di simbahan ti kastoy. Ada iti may nga sitwasyon. Ijay I'm thinking hanot siguro nga ako. Ada iti naging sitwasyon before nga umay ni Brother Tony, Pastor Tony ijay Binuangan. Ada iti may nga ako kabsat ijay. Well, this is not gossip. Agsipunta it became public in the community. Kahit ko lang usar na sa example. Ada nga iti naging struggle nan iti panag-inom. Tapos si problema, nung natamaanan, agkasaba. Nako. One time, imay ni tatang ko. Kasala nga, tungtungan sa ijinagapuan na. Ngamin pa dano na kanyak iti napintas nga wagas ko na. Ibagada nga, kasi ganyan ti ag-reform. Agbartak ka, tapno tumurad ka nga kasaba. Pambihira, hindi ko na matanggap to. So, tapos ada dahi panagarason na. Time came, I have to confront him iti one Sunday. And amoy ti butang ko unay kanyak. He's almost my father. Halos ta di inuuna na katalos katawnak di inuuna na. So kasalatatan ko ay sungan nadagsan ti barukong ko nga mang-confront, but I have to. And then after confronting him, talagang hanakon nga sinipsipot. Ni wife na kan daughters na ti imay kat kunada nga, Pastor, nasakit tinakam ni ko ka, ni father, nilakay ko naman ti misis na. Kiraragan tayo. At sapay ko mata, naawatan nyo, kung nakadagi pamilya, uwan naawatan mi, kasapulan kami. After less than 2 weeks, nagsubliak, gapo iti from Trinidad, nagsubliak manin. Di ko umay matan kanya, kung na Pastor, maawatak, jay gapuan nam ijay, uwan nga agpaiso. Sabsabali nga, tumurudak mo nga agpaiso piman nga, kaskasaban no, nabarto ka. Inamin nan. Han ko matayang baga nga, bawal ti kastoy, bawal ti no, mahaan matayang baga, ti ko naklang, han nga agmats jay, nabartok kan, akaskasaba ka. Han nga agmats ijay life and jay minsayam kat kuna na maawata. May point there nga kat, no pagbigyan tayo nga pagbigyan di ay, baka ibaga na nga, di bali kinakapoy ko lang siguro di ay, di bali ta kaskasabak mat, baka ibaga na pa yan kasi. Now the point lang ta nga kasi kahit nga emphasize ito a little laxity, iti saga basit nga panang baybayan mo, a sin unchecked will continue on nga
Ara-aramid na. So please, for example, iti may nga newly baptized, nakita natin may nga elder or may nga naununan na bayag nga believer iti church nga na-confront iti may nga basol na ibaga na ngay. Apay ngay ni uncle nga kastoy. Apay ngay ni pastor nga kastoy. Ada I'll cite example. Ada lang ti may nga before going to the fourth. I-cite ko dyan may sa example. Ada ti may nga kasi ti panang ibagak ta kasi ti panang ibagana. And I know him. Ada dagiti morally questionable nga aramid na. Ngam ti argument na gamin kat basta agserserbi tayo kan Apo Diyos. The context is I or J Church ngayon ko hang kami makakonfront kaniya na kasi han isuna nga ag-submit iti church. Ngam he calls himself nga pastor. And then apan isuna pi man ag-pioneer, evangelize tapos agi-bangon iti lokal nga iglesia. The problem is han isuna nga nag-submit iti church. Isu nga di nakitaan isuna ti moral problem and actually to the point nga mapanon nga immoral problem. Actually, nagrugi pa lang ti panag-inom-inom nga undisciplined nga panag-inom. Pagsangkot po ni Brother Tony, ni Pastor Tony, awan pa iti may sa taon na sumangpat ije binwangan idi kunada. Ay, adi pa kadwa yun ni kastoy kunada. Nako. Kuna nga daw si Pastor Tony, ay hang ko amamu dito, hang ko pa nasabsabat. Ni Pastor Mike lang ti amamok nga nang may kanyak dito. Kasi some of those believers nga da ijay in which gapuanan nga naibaga kan Brother Roy di rabi nga ada day kasaladagsan ti barokong ko when it comes iti baptism. One of those nga na-influence iti kuna nga pastor isuna church planting pa isuna nga many of his more immoral acts whether towards iti opposite sex or iti towards iti support from other people nga ikatahan nga na-confront. The problem is awan mat gamin ti nagsubmitaran nga church. And then, finally, nga naipaima iti Toma J Church. I mean, dyan ni Brother Tony. Ada ti may nga kahit na mabautisaran. Kinato katungtong ko. Wun. Ay, wun amin. So, nag-undergo ti baptism. Awan pa iti may sa Domingo. Awan ni Brother nga kasoy, Brother Joseph. Adamat iti nabartak iti kalman. Nga ngalaw-ngaw kano iti may sa nga lamay. The point is dakal ti influence leader kuna nga pastor nga kuna hindi bali basta agserserbi tayo. So naitulok saga basit nga panang itulok iti han nga panang korektar madi iti bunga na iti the body. So kasoy gamin Christian confrontation helps protect and purify the church. Christian confrontation helps protect and purify the church. Makatulong na nga mang protector kan mang purify ti iglesia. At the same time, it helps prevent the spread of sin. Tumulong iti confrontation, makatulong na nga han nga spread jay basol. So, napintas nga kwa, huwag na nating i-secret. Ikwa tayo nga kapsat, arami na ito eh. Kung siyempre, antay liplipatan na ko na ni Christ, if your brother sin against you, go and tell him his fault between you and him alone. Han mo pa nga istorya, iji barbershop. Before ka nga napan nga confront ya kapsat mo, napang kapay nagpapukis. Ngam ni, naamuan mo tandi ako. Nagpupukis. Uno jay dispatcher, iji pagluganan ti jeep. Naamuan na di i-correctar mo kumani kapsat. Be careful. Be careful di nga ako. Mabanag, it's dangerous. Because dahil ti aglid iti gossip. Apang kapay mismo kanya na. So, a little laxity leads to a lot of lapsing. Iti maudi, may kaupat, kat umanay kuman, more than enough nga rason, apa nga ag-kinorektar tayo, ag-kinonfront tayo, dito. Fourth reason for Christian confrontation is that it is a command of Christ. First, the value, di patag, iti may nga umadayo nga karnero, may kadwa, the hope of forgiveness and family restoration. Di value, tapos tata panang pakawan may katalo a little laxity di sagabasit nga panang baybayan iti basol makadadael maka-impurify maka iti impurity iti church and then ti maudi it is the command of Christ.
Sino tinangibagay J 28:20? Matthew 28:20, teaching them everything that I have taught you to observe all that I have commanded. J Matthew 28:20. No in command ni Apo Yesu Kristo kada tayo to correct our brother. We do it because Jesus said it. Aramidan tayo taimbaga ni Jesus. Adang iti dimagsana na dito kanyak. If you open your Bibles sa Leviticus, I think this will be the last passage. Leviticus chapter 19, 17 to 18. 17 to 18. Mamatiak nga dito ti may isang sinublian ni Apo Yesu Kristo with regards to His instruction. That was an instruction to the old Israel. Here comes the church. Anya ti kunana. Nagapu jay Matthew 18:15 to 20, ijay Leviticus 19:17 to 18 kunana. Diyo ipampantigurayo iti siya sinuman ngem makilinawag kayo. Kenkwana tapno di kay agbasol gapo kenkwana. Di kay agibales wenno agipampan iti gurangem ayatan yu ti kaarubayo akas iti panagayat yu iti bagiyo siak ni Yahweh. Verse 18 o verse 19. EJ English version kuna nagamin, you shall not hate your brother in your heart, but you shall reason frankly with him lest you incur sin because of him. Agbasol kakit dinuan mo i-confront. You shall not take the vengeance or bear grudge against him. No nagbasol isunakan ka, han mo nga baluson. You shall love your neighbor as yourself. Kahit so we confront them frankly. Ada lang ti hangko nga kayat nga concept iti frank. Di kinaprank ka, di ngay ungentle, awanan gentleness. Han prangka ka lang gamin, di ba? Dati ka kasi nga tao, prangka ka lang gamin, pero walang ka gentle. Kasalangin nga kada korektar nga imbista i-massage mo di ibaga ma-correction haan in maso. Well, magkaiba yun. Magkaiba yun. So, how to confront? Adalan yun to siguro, or if I'll have time nga makabisito, makabisitak tumanin, we'll go through ngumnuan, adan ni brother, mga lesson to. So, wakabsat, this is in view, iti umay to nga panag-covenant yu, dahito iti mamatiak nga pinurpose ni Apo Yesu Kristo to preserve the community of the believers. No iso ti pinurpose na iti Leviticus, isumot lang iti umay nga church. And nag-flash iti panunot ko with the view mo't lang mapasamak no bigat with the brethren iti LBBC, lamot Bible Believing Bible Believing Baptist Church. As we also meet with them, the purpose is we have one Lord, we have one kingdom nga priority. It's not the pastors or the bishop's kingdom, it's the Lord's kingdom, and it's the Lord's blood we honor. Isu nga adamot lang di concept na di nga to meet with them and to have a closure. And then hopefully ada talaga di mapasamak nga there's a need for division nga hang ko mga kanayon diya nga need. But if it happens, hopefully we can still treat each other as brothers in Christ because we have one Lord, one faith, one baptism. We have one kingdom to promote. Nga isumot lang ti makita tayo dito nga hindi sana tayo magiging marka iti pangit nga view iti tao may panggap iti Christianity, but we will be as a local church and towards iti panakilangan tayo iti dadu mga local churches. Okay, naglapsak ti oras. Any question, clarification, ada? Ada ka di? Ay, ni Auntie. Familiar ka, balik ko sa mga sa amin. May tamang makinibiyang lugar in church in Australia. Family na, kasi may
Are you talking on TJ ko? J, for example, Family. J, family. Mm. Ano naman yung design na gusto ko ano tayo dahil simba yung gagawin siguro ang kayo na issues na natin na so we need also the lectures na tumulong Actually, agpaisuday ta. Dati may sa naging experience with the pandemic. Masag-asawa, they're on the verge, iti talaga nga ma-divide amin nun. Somebody from J. Tomay, neighbor na dito yung kabsat ti pamati, J. babae. Baka kahit mo makikwati counseling kanda pastor, so imayda. Actually, halos basit lang ti agwat na kini mother ko. So ano mo yun san, hesitant tak nga man yung adak ijay. So, to make the long story short, nag-go through kami ti counseling with Leslie. Awan hang ko nga sinuportaran di ko. Dapat agsina kayon haan. I just ngamti punto kay it is about them nga sag-asawa. Ngamti point na kat isublik la tay isuday di scripture. Now, awan iti kumbaga awan iti authority nga naited kanyak to confront even the husband. So ting kastami lang, nagstick kami lang ken ko ana ijay wife nga imay. Long story short, nagsinubli da and then nag-renewal dati covenanting. My point na kat adangay dagiti ka kasya nga sitwasyon nga iti church narigat damot lang nga sumrak unless nga J mismo pamilya ti mangi yung sila ang magdudulog J sitwasyon. Kasi ti may nga nadan tayo nga kat J ko ngay makibiyang. Ada ti may nga sitwasyon ti may nga church. Actually J nagapuak dito nga church. Agka problema mo lang dito sa asawa. Tata ada ti da mga pastors nga kahit da nga antayo man katungtungan ni kastoy naging friend da gamin J husband. Ket napandakan father ko iso nga I know this from my father. Kan actually kasinsin ko lang J husband nga di. Apanda kanu kan father ko, intay man katungtungan ni kastoy mapaspasamak ti marriage da. Kuna ni father ko. Han nga tanga hanyo ba nga makita nga datayo ti alanganan? Lumapan tayo ti ang labas niyan, kampian tayo lang ni Mrs. na. Kasala pinagtutulungan tayo isuna. Unless nga isuda nga duwa ti agtulag ket umay da ije church, that's the time nga makibiyang tayo. Now, no handa man nga umay nga duwa, nga one of them kat umay, siyempre, ti pag-steadyan tayo lang, jay akam jay umay. Han nga jay, apan tayo dadaalan, jay han nga imay. So, ada ti jay perspective ti family nga kitkitan tayo, it is the faith family in a local setting. Now, for example, ada ti sitwasyon, jay may sakabsat ko actually, there's a questionable nga relationship. Nga ayan na. I-profess na nga iso na nga ikat believer, but the guy is not a believer. I know it personally, tama mo. Nadagsan baro ko ti problema, awan ako ni EJ Church nga ayan da. Ada ako ni Tito May. So I'm not a member. I was hoping to help kasi maliban nga kabsat ko di babae, ibaga naman nga believer. So napanak EJ pastor na kinatungtong ko EJ pastor. Pastor, anya ti sitwasyon ni kabsat ko nga kastoy. Idi naawatak, okay. Insardang ko. Tako na awan han pa actually nga han nga member ni ading mo dito but dito yung nga-attend. So ada nga ti factor na EJ membership. Iso nga uray gayam ni pastor. EJ pag-attend nan EJ kabsat ko, han nga maka direct nga confront unless nga ti mangipan EJ member na which is my father. Nga ipan ni father ko nga kasi ti sitwasyon di anak ko. So, tinapasamak, anya ngay, ibaga na nga believer, nga haan mat nga nag-submit iti membership iti church. So, nga already pastor, very careful. I hope makukuha niyo di sitwasyon. Nga iso ti agbalin nga value di covenant. Nga in that covenant, ag-iinaywan, agbibinantay for good tayo iti covenant. Para itinasayat nga panagtultuloy. So, no adati concern iti family, like if the family will come, we will help.
ngam hindi hantayo nga Japan makibiyang lang. So day tiyag balin nga dagsana. Actually, kasi kami sugita. Kasi sabi, kung gano'n lang bigay ng tatang Oh. na adam ko di-desire na nga kay anak na, kaya patay ko malito. Yun, ako kami susulat lang na kasawa ng dito. Yun yan Kasalanan ita. Napintas napintas nga may no na kasalanan ita na open niya. One of the primary, for example, no dagita ubingay kat under the pailang iti fatherhood ken motherhood je parents. Kat no saon nakadependar da pailang. Mabalin nga mausar kat call a Bible study with the children nga umay. Nga ada ije Bible study. Deti may sanga makita nga way nga common nga nakikita tayo iti nga wagas. Hantay mo't nga ako hantay mo't lang nga mapursa. Siyempre, no, under ka lata iti anak, under ka iti parents, adala tayo pa nagsubmitar mo. Ay di high school kami, kan ading ko. Di ading ko nga sumarno kanyak mismo. Makitak di dadagsan ni father mi. Ngamhaan na kami nga mapilit. Ngam from time to time, ada ti sitwasyon nga makatungtong na da kami. Ma-confront na kada kami. Kat we kept that until graduate ak ti high school sakto na nga nangagko one time nga simurutak iji gospel RJ church the father. Pagdangdang nga na sense ko nga adamat ko mati may nga pan Bible school. So anak man gapo lang ha sige man para sa kasi lang. Umaktualihan ako yung namati that time. So, siguro, kasala di sitwasyon ni Brother Carlos, hangko amo naman ti tawon dan, no, naka-independent dan ba nga, iti sarsarili da nga pamilya, ngam no, adadalata under, kada kayo nga, it's their obligation still, nga agdangag. Ngam, hantay mo nga obligasyon nga puwersaan. Kasi, di man intirigat na. So, uray mo lang kadagiti pamilya nga, adadan iti nataanganan nga nga estado antay mo lang mapwersa may sa siguro nga best lang nga maramidan tayo kat Bible study. I remember attorney nalipatak na ganan hanakayat iti Christianity ngam intulok na nga ag Bible study da Mrs. na kandag ubing na with the pastor old pastor Dawal. After a few months, napansa nga tawon. Every time nga mag-Bible study, dagi jay agi inana, ada isunay jay nga to. Second floor, agdang-dangag. Time came na convert jay tatang. Isunay tinangi ko yung jay pamilya na jay church. Hantay amo tiwagas niya Apo Diyos. Kat amok jay mawatan tayo jay dagsan. Hangkuman na naparasak jay kini father ko nga, kayat na nga daka kami kung mga amin nga anak na. EJ Church. So, di siguro ti may isang wagas Bible study and then nagiji activities nga mabalin nga mayaban isuda makiadada iji activities. Nagiji siguro ti daduma as of tata. Daduma pay? So, confrontation, a gentle confrontation, reminder, kasapulan. Kada kayon tunga covenant akas mesan tunga lokal nga iglesia, you will need that. No kas ano nga kasapulan mi dito may kasapulan you. And not only among regular members but including the ministers and everyone nga makimember ita nga lokal nga iglesia nga ikat. We need to confront or correct iti tumunggal maysa. So di lang siguro awanan ti daddo mga saludsod no clarification.